Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин хӑй йӗркелесе пырать. Черетлӗ канашлура сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси пулчӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыв шайӗнче ҫак ыйтупа ӗҫлекен ушкӑна ертсе пыма Михаил Игнатьева шанса панӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа 2008-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ӑна кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. 14 регионта ҫак программа вӗҫленнӗ, 49 субъектра программӑн 70 процентне пурнӑҫланӑ. Раҫҫейри строительство министрӗ Михаил Мень ҫак ӗҫе вӑхӑтра та туллин пурнӑҫланӑ регионсене финанс пулӑшӑвӗ парса хавхалантарасси пирки сӑмах хускатрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн докладӗнче 2025-мӗш ҫул тӗлне ҫӗршывра пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсен лаптӑкӗ 42 миллион тӑваткал метр пуласси паллӑ терӗ. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑха татса памалли йӗркене ҫирӗплетме сӗнчӗ. Ку чухне бюджетран кӗмен укҫа-тенке явӑҫтарни те вырӑнлӑ. Чӑваш Енре ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫарас ӗҫ тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланать, нимӗнле чӑрмавсем те ҫук. Финанс ыйтӑвӗсене татса панӑ, республикӑна вӗсене вӑхӑтра куҫарнӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Уй-хирте ҫураки ӗҫӗсем хӗрсех пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан районсем палӑртнинчен 10 кун каярах пыраҫҫӗ. Ҫакна ҫанталӑк пӑтӑрмахӗпе ҫыхӑнтармалла. Астӑватӑр пуль, ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче юр ҫуса лартрӗ кӑҫал. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем ҫуракине кӑшт каярах тухрӗҫ. Патӑрьелсемпе Елчӗксен анисем вара унчченех акса хӑварнӑ уй-хирте калча шӑтма ӗлкӗрнӗ те. Ҫураки епле пынине манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова уй-хире тухса тӗпчерӗ. Кӑпӑк пек кӑпӑшка та хура пархатарлӑ ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫпе тыр-пул туса илесси ҫав тери пысӑк тивлет. Ҫакна Елчӗксемпе Патӑрьелсем никамран та лайӑх ӑнкараҫҫӗ тейӗн. Ака-сухаран пӑрӑнмасӑр вӗсем тупӑш тума вӗренсе ҫитнӗ. Пӗр тӗслӗх кӑна илсе кӑтартам. Чӑваш Енре вӗсем ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсене пайлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак икӗ район тӑрӑшнипе республика пӗтӗм ҫӗршыва сухан вӑрлӑхӗпе 79% таран тивӗҫтерет. Ҫак ҫимӗҫпе пин ытла гектар ҫӗре акса хунӑ та ӗнтӗ харкам хуҫалӑх тытакансем. 12 ҫул каялла ураланнӑ Исток хуҫалӑхра вара ытларах ҫӗрулми, тӗш-тырӑ, сахӑр кӑшманӗ туса илессипе айланаҫҫӗ. Вӑрлӑх им-ҫамӗпе техника сӗрмелли тикӗт тавраш ҫителӗклӗ. Ӗҫлекенсене ятарлӑ ҫи-пуҫпа тивӗҫтернӗ. Тутарстанри Пӑва районӗнчи тата Чӗмпӗрти сахӑр завочӗсемпе килӗшӳсем туса хунӑ. Пархатарлӑ ҫанталӑкра ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле кӑна. Эпир сахӑрный чӗкӗнтӗр 2005 ҫултанпах ӳстеретпӗр. Мӗншӗн? Вӑл вӑхӑталла астӑватпӑр пулин те, тӗш тырӑ те хакӗ ҫуккӑччӗ, улма хакӗ те ҫуккӑччӗ. Вара шутланӑмӑр, мӗнпе ӗҫлесе каймалла-ха, мӗнле хуҫалӑха аталантармалла-ха тесе. Вара ҫавӑн пек шутларӑмӑр та сахӑр кӑшманӗпе ӗҫлесе пӑхас тесе. Эпир Тутар Республикине кайса пӑхса килнӗччӗ ӑна, вӗренсе килнӗччӗ. Вот ҫавӑнтан пӗчӗккӗн ӗҫлесе карӑмӑр. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе туяннӑ трактор кунне 130-140 гектар хыҫа хӑварма пултарать. Ҫавӑнпа та 2500 гектар ҫӗр ҫинче акӑнмасӑр пӗр лаптӑк та юлас ҫук. Патӑрьел хуҫалӑхӗнче вара ҫӗрулми лартма васкаҫҫӗ. Лайӑх упранакан крахмалпа пуян Невский сортлӑ улмана Казахстанпа Узбекистанра кӑмӑллаҫҫӗ. Эпир 300 гектартан кая акса пыман. 200 загородный, 300 тытса пыратпӑр эпир шайне. И тӑштырен, эп каларӑм, пинте ҫӗр гектар ҫинче. Асенчен 200 гектар кӗрхисем и ыттин те этот яровойсем. Эсир выльӑх-чӗрлӗх те нумай тытатӑр? Выльӑх-чӗрлӗх паянхи куна сӑвӑнаканнисем 300 аллӑ пирӗн. Общий шутне ҫитересшӗн ак четвертый квартала кӑҫалхи ҫула сакӑр ҫӗре. Халь паянхи кун 712 пирӗн. Кӑҫалхи ака Алманчӑри Федоров ячӗллӗ хуҫалӑхра шучӗпе 12-мӗш. Ура лартакансем пуррине пӑхмасӑр ӗҫлеме пултаракан хуҫалӑх хӗвел ҫаврӑнӑш лартассипе тупӑш тӑвасшӑн. Асӑннӑ ҫимӗҫ ҫӗр пахалӑхне чакарассинчен асӑрханмалли ӑслая пуҫран кӑлармасӑр паллах. Аслисем те вӗрентнӗ пире ҫак севообор тепринче ҫӗре пахалӑха пахалатаканни самый чӑн-чӑн вӑйли те вӑл пӑрҫа. Пӑрҫа мӗншӗн пӑрҫа кирлӗ? Пӑрҫа каяс мар ӗнтӗ ҫак зернобобовый тепринче. Но пӑрҫа вӑл пӗрремӗш вырӑнта пырать, мӗншӗн тесен унӑн пӑрҫа хӑйӗн стебелӗ трубчатый пулнӑ май вӑл хӑйӗн тунисем урлӑ ҫӗр ӑшне сывлӑш нумай кӗртет, азот нумай кӗртет. Елчӗксен те хӗрӳ ӗҫҫи. Акмалли уй-хирӗн 65 проценчӗ пиҫсе ҫитнӗ. 16 хуҫалӑхра 5000 ытла гектара сухалама ӗлкӗрнӗ. Пиччӗшпе шӑллӗ пек пурӑнакан районсем пӑрҫа тӗлӗшпе пӗр чӗлхе тупнӑ курӑнать. Елчӗксем те пӑрҫа лаптӑкне 1100 гектар таран ӳстересшӗн. Ӗлӗк тена питӗ нумай акнӑ пӑрҫана. Мӗншӗн тесессӗн пӑрҫа акнӑ хыҫҫӑн ҫӗр пуянланать. Пӑрҫа вӑл питӗ ҫам пек выльӑхсем ҫитерме, ӑна тем более халь ӗнтӗ эпир хамӑрӑн авӑртса ҫитеретпӗр, комбикорм тӑватпӑр. Вӑл питӗ витамин. Мӗншӗн тесессӗн пӑрҫана пуҫтарса илнӗ хыҫҫӑн вӑл кӗрхи культурӑсем акма ҫӗр хатӗрлеме питӗ лайӑх. Кун валли районти 21 уйрӑм хуҫалӑх 19 ҫӗнӗ техника туянма мехел ҫитернӗ. Вӗсен вӑйӗпе ҫурхи тӗш тырра 4000 гектар акса хунӑ та ӗнтӗ. Хӗлле ярӑнмалли ҫунашкана ҫулла хатӗрлетенешкел Елчӗксем кӗрхи тыр-пула хӑҫан, епле лартасси пирки паянах палӑртса хунӑ. Маларах пуҫтармалли тулӑпа пӑрҫана ҫӗртмен вуниккӗмӗшчен вырса ҫапмалла, ҫурла варринче кӗрхи ӗҫсене пуҫӑнмалла. Кӑҫал тӗп планласа хӑварнӑ 320 000 гектар акма. Чӑваш Республикинче вот каларӑм кунне 12 000 ҫурӑран пуҫласа 15 гектар таран акма пултаратпӑр эпир 15 000 гектар таран. Ҫакӑн пек темпа лартса пырсан вот хӑш-пӗр кӑнтӑр районӗсем те тӑххӑрмӗш мая пӗтеретпӗр терӗҫ кӑҫал. Ҫуракине тӑсса ямасӑр ҫанталӑкӗ вот хуть те мӗнле ҫанталӑк пулсан та тӑсса ямасӑр пирӗн 15 кун хушшинче тӗш-тырӑллӑ культурӑсене акса пӗтермелле, 20 кун хушшинче ытти культурӑсене. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен кашни лаптӑкӗ усӑ кӳмелле. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин регионсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Республикӑра ҫерем пуснӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси пӗтӗмӗшле илсен ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Паллах, ӗҫ-пуҫа тӗрӗслесех тӑмалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем Элӗк районне ҫитсе килчӗҫ. Эпир те вӗсемпе ҫула тухрӑмӑр. Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнчи пӗр фермер 300 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Нумай ҫул ӳсекен курӑк, ҫӗрулми, тыр-пул ҫитӗнтерет. Александр Андреевича хула пурнӑҫӗ туртмасть. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван тет. Хуҫалӑхра йывӑрлӑхсемсӗр мар. Вӗсем вӑхӑтлӑха ҫеҫ, палӑртать фермер. Ҫӗрӗсем пирӗн чак пиҫсе ҫитмеҫҫӗ. Тепӗр енне ман вӑрман хӗрри там пӗтӗмпе те вӑрман хӗрри тытса тӑрать. Унта калах юрте час илсе кайман пирки нӳрӗ питӗ кӗрейместпӗр. Халь паян та кайса ҫавӑнта килтӗм. Уже кӗреймӗ. Ну, прикунтан кӗреппӗр, наверное, уже пуҫлатпӑр. Кунта уже культивация мала. Ыран тухатпӑр кунта культиваци тумашкӑн. Анчах ҫӗр хуҫисен хушшинче явапсӑррисем те пур. Пирӗн районра тӗрӗслев ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир 42 проверка ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗслерӗмӗр. Вӗсенчен 37 ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче закон пӑснине палӑртрӑмӑр. Кӑҫал эпир 13 проверка тӗрӗс 13 проверка туса ирттеретпӗр планпа пӑхнӑ тӑрӑхӑн и ҫав ӗҫченӗсем камсем тӗрӗс мар ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ, вӗсем патне, конечно, пӗр мерӑсене принимать тӑватпӑр. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсен ӗҫе кӗртеймесен лаптӑкӗсене тара пама тивӗҫлӗ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне путнӑ. Халӗ муниципалитетсем ҫӗр лаптӑкӗсене ҫӗнӗрен шута илеҫҫӗ, инвентаризаци ирттереҫҫӗ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. 2016 ҫулта республикӑра 27 пин гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Халӗ аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх канашне янӑ черетлӗ ҫырӑвӗнче усӑ курман ҫӗрсем пачах та пулмалла маррине палӑртрӗ. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче Михаил Игнатьев кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма хыснаран 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ пӑхса хунине ҫирӗплетрӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫӗр ӗҫченӗсене республикӑри гаранти фончӗ те пулӑшу парӗ. Михаил Игнатьев укҫа-тенке ҫӗр ӗҫченӗсем патне вӑхӑтра ҫитермеллине каларӗ. Пирӗн паянхи тӗллев – ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлесси, кӗркунне тухӑҫа туллин пуҫтарса кӗртесси терӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрмансемпе парксене канма ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, республикӑра ҫу уйӑхӗн пирвайхи кунӗсенче ҫӗре яхӑн пушар тухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсене сыхӑ та асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Усалӑн ури саккӑр, вӑл таҫта та ҫитет теҫҫӗ халӑхра. Тӑнӑҫлӑх пирки Комсомольски районӗнчи Хирти Явӑшри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта калаҫрӗҫ. Кунта терроризмӑн тӗнӗ ҫук ятпа республика шайӗнчи семинар-практикум иртрӗ. Мероприятие Чӑваш Енри терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ертӳҫисем, тӗн ҫыннисем, вӗрентӳ учрежденийӗсем ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ Питӗр хули. Ҫак хӑрушӑ куна пурте астӑваҫҫӗ. Ҫынсен тискерлӗхне пула хулари метрора пуйӑс сирпӗннӗ. 14 айӑпсӑр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 50 яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫавна май ҫӗршывра халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Семинар-практикума хутшӑнакансем терроризм ҫулне пӳлмелли майсене, тискер ӗҫсене халӑхра, уйрӑмах шкул ачисемпе ҫамрӑксен хушшинче, сарма памалла маррине палӑртрӗҫ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ку чухне ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе тата тӗрлӗ мероприятисене явӑҫтарни вырӑнлӑ. Шкул ачисем ислампа православи тӗнне мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеме олимпиада, Коранпа псалтире вулакансен конкурсӗ иртрӗ. Пирӗн класра чӑвашсем те, тутарсем те пур. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Комсомольский район вӑл ҫав енпе питӗ интереслӗ пулин кунта уже миҫе ӗмӗр чӑвашсемпе тутарсем пурӑнаҫ. Туслӑн пурӑнаҫ. Эп хам вот асатте, асанне каланине пӗлеп. Вӗсем мӗнле унчченех туслӑ пурӑннӑ. Паянхи кун та кунта, значит, чӑвашсем, тутарсем пурӑнаҫ, пӗрле шкулта вӗренеҫ, пӗрле хуҫалӑхсенче ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн проблема ку ҫук темелле пулин те. Кунта лайӑх пример пур, мӗнле икӗ халӑх, виҫӗ халӑх пӗрле туслӑ пурӑнни. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫапла каланӑ: «Вырӑс патшалӑхне шанса пурӑнӑр, ӑна юратӑр, вӑл сирӗн аннӗр пулӗ». Патриархӑн халалне чуна хывнӑ чӑвашсем ытти халӑх тӗлӗшпе те тимлӗ, сапӑр, ҫукшӑн-пуршӑн чаркӑшса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫак пахалӑхсене ют ҫӗршыв ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти Мускав кӗперӗн ҫӗнӗ пайне бетон сарса пӗтерчӗҫ. Республика кунӗнче вара кунта транспорт чупма пуҫламалла. Машинӑсем харӑсах тӑватӑ йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кун хыҫҫӑн кӗперӗн тепӗр енне ҫӗнетме пуҫламалла. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Паяна канализацин пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ, гидроизоляци хатӗрӗсене хурас умӗн бетона якатса хатӗрленӗ. Светофорсене куҫарса хунӑ, троллейбус ҫӳрекен ток пралукӗсене ҫӗнӗ юпасем тӑрӑх янӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче строительсем кӗпер ҫийӗн асфальт сарӗҫ. Мӗнпур ӗҫе подрядчик 2018 ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Ун чухне транспорт ултӑ йӗрпе, виҫҫӗ пӗр еннелле, тепӗр виҫҫӗ вара тепӗр еннелле чупма пуҫлӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ҫӗр-ҫӗр ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе пӗрле «Симӗс Раҫҫей» экологи акцин влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Дина Кустова корреспондент та вӗсен йышӗнче пулчӗ. Ҫакнашкал экологи акцийӗсене ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Пуҫару влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хулара пурӑнакансем те хапӑл кун пек акцисене. Хальхинче хастарсем Обикова тата Берендеев вӑрманне, Гузовский катине, Хеврский урамӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана тасатрӗҫ. Ҫак вырӑнсенче ҫынсем канма кӑмӑллаҫҫӗ, анчах хӑйсем хыҫҫӑн пур чухне те пуҫтарса хӑвармаҫҫӗ. Ҫынсем пулӑшмасан пире йывӑр пулать ҫак хула территорине лайӑх, числӗ, таса тытса тӑратма. Кӑҫал ҫанталӑк хӑй сюрпризсем пырса кӑтартнипе вӑхӑтра Зеленстрой тасатаймарӗ. Ҫавӑнпа вот ыйтрӑмӑр пулӑшма хула ҫыннисене. Паян питӗ нумай ҫын тухнӑ. Паян мӗнпур лапамсене, урамсене тасатса пӗтеретпӗр. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те ҫулленех субботниксене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче 60 ытла ҫын Чапаев скверӗнче ӗҫлерӗ. Аслисен тӗслӗхне курса пӗчӗккисем те алла кӗрепле тытрӗҫ. Ҫанталӑк питӗ лайӑх, субботник лайӑх иртет, питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ интереслӗ, юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх иртет. Хак пуҫтаратпӑр, ҫулҫӑсем убирать тӑватпӑр, тасататпӑр, чтобы питӗ йӗркеллӗ, чиста, таса пултӑр тесе. Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫыннисем хӑнӑхнӑ мӗн пӗчӗкрен. Килте пулсассӑн та хӗл иртсе кайсассӑн, юр ирӗлсе пӗтсессӗн, ҫӗр типсессӗн тасатмашкӑн. Хула вӑл пирӗн кил, ҫавӑнпа та паян пурте тухрӑмӑр ҫакӑнта. Ҫак лапама, Чапаев лапамне хитрелетес тесе тасатмашкӑн, хамӑр ачасемпе килсе кайран савӑнмашкӑн. Ҫак кун Шупашкар катине тасатма та 200 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунти субботника республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 4 сехет хушшинче 500 ытла михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнчӗ. Акци Атӑл леш енче те иртрӗ. Кунта ҫуннӑ вӑрмана ҫӗнетрӗҫ. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансем ҫӗре юратаҫҫӗ, ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ, вӑрмана 2010-мӗш ҫулран ҫунса кайнисене эпир кашни ҫул лаптӑксене ҫӗнетсе пыратпӑр. Питомниксенче йывӑҫсене ҫитӗнтеретпӗр. Ҫавна майӑн вот 3 ҫул, 5 ҫул каялла лартнӑ йывӑҫсем паянхи куна мӗнле хитре ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхан та чун савӑнать. Республикӑри районсемпе хуласем хӗрсе кайсах Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак кун тӗлне мероприятисем ирттернипе танах вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене, палӑксене тирпейлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш хулинче пулса курчӗ. Уява мӗнле хатӗрленни пирки малалла тӗплӗнрех. Халӗ тӗп ӗҫсем урамсене хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Ҫурт-йӗр таврашне тасатаҫҫӗ, ҫул-йӗр паллисене, бордюрсене сӑрлаҫҫӗ. Хулара ӗҫ пырать, но туман япаласем питӗ нумай. Акӑ, сӑмахран, парк. Ҫакӑнта пӑхатпӑр. Кунта кӑштах мусор пуҫтарнӑ, но креплепе тасатса кӑларман. Ҫавӑнпа та ун пек вырӑнсем питӗ нумай. Хӑш-пӗр вырӑнсенче уйрӑмах ҫуртсем хушшинче ҫӳп-ҫап питӗ нумай. Пуҫтарса хунӑ купасем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян, ыран ҫак ӗҫе пӗтермелле. Ҫӗнтерӳ кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ пулин те районта ӗҫлемелли пайтах-ха. Канаш хулинче ҫӳп-ҫап илсе тухассипе виҫӗ компани ӗҫленӗ, вӗсенчен иккӗшӗ панкрута тухнӑ. Халӗ тӗрлӗ организацисене явӑҫтарса хула урамӗсене тасатма тӗллев лартнӑ. Республика ертӳҫисем Канаш хулинчи лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мальвина Петрова, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен вӑрҫӑ ветеранӗсем общество транспорчӗпе тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑх хула ҫумӗнчи пуйӑспа тата автобуспа ҫӳрекен ветерансене тата вӗсене пулӑшакан пӗр ҫынна пырса тивет. Ҫавӑн пекех ветерансем хӑйсемпе пӗрле тӳлевсӗр багаж илме пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр билетсене паянах туянма юрать. Пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнине ӗнентерекен удостоверени тата паспорт пулмалла паллах. Троллейбус тата такси ытти чухнехи пекех тӳлевлӗ пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрлесе иртнӗренпе 72 ҫул. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ паянхи кун та иртнине манма памасӑр ҫынсен чӗринче янӑрать. Вутпа ҫулӑм витӗр тухнӑ ветерансен йышӗ ҫулленех чакса пынине шута илсе эпир паттӑрсен астӑвӑмӗсене пултарнӑ таран ҫырса илсе упрама тӑрӑшатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнчи виҫҫӗмӗш Вӑрманкас ялӗнчи Григорий Митрофановӑн синкерлӗ шӑпи ҫинчен ун мӑшӑрӗ Анастасия Тимофеевна пирӗн корреспондента юрласа кӑтартса пачӗ. Чиркӳллӗ Ямаш тӑрӑхӗнче пӗтӗмпе 10 ял. Вӗсенчен пилӗкҫӗре яхӑн ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ӑсаннӑ. Вӗсенчен таврӑнакансем паллах пулнӑ, анчах та ветерансенчен нихӑшӗн чӗри те паянхи куна тапмасть. Пурпӗрех-ха вӗсем пирки манса кайман кунти ҫынсем. Ямаш шкулӗнче, калӑпӑр, ятарлӑ музей уҫнӑ. Унта салтаксене халалланӑ тӗрлӗрен экспонатсем пуҫтарнӑ, калӑпӑр, виҫкӗтеслӗ ҫырусем, салтак ҫи-пуҫӗ тата илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем. Кунсӑр пуҫне ҫулленех ҫакӑнта спорт ӑмӑртӑвӗсене ирттереҫҫӗ. Вӗсене ҫак ял тӑрӑхӗнчен тухнӑ Николай Ижутов Совет Союзӗн геройне халалласа кашни ҫул ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне виртлӗ вӑрҫӑ ахрӑмӗ паянхи кун та ҫынсен чӗринче янрать. Чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивекен, куҫҫуль витӗр сӑрхӑнакан юрӑсене ӑна вӑрҫӑ вӗрентнӗ. 16-ра чухнех мӑян ҫӑкӑрӗпе пӗрле астивнӗ юрӑсенчен Анастасия Тимофеевна хальтин 93-ре хӑтӑлас ҫук ӗнтӗ. Эсӗ лаша, ман лаша, кайса кил Россияна, кайса кил Россияна, пӗлтер аттепе аннене, мана авлантарчӗҫ. Ҫитӗ пулӗ пала, мана венчет турӗҫ, ҫитӗ хӗҫӗпеле. Ялти хӗр-упраҫ йышӗнче пулас инкӗшне ӑйӑрпа лартса кайнисем те куҫ умӗнчех. Хурӑн хулли пек пӗвем пур та, хурӑн хулли пек пӗвем пур. Ӑҫтаях ҫитсен хуҫлӗ-ши? Арпуҫ пуҫӗ пек пуҫӑм пур та, арпус пуҫӗ пек пуҫӑм пур. Ӑҫтаях ҫитсен ҫурлӗ-ши? Виҫӗ пиччӗшӗн чунне илсе кайнӑ вилӗм арманӗ Настя аппин Кӗркури мӑшӑрне те тӗп тӑвасшӑн пулнӑ, хевти ҫитмен. 1936 ҫултах килтен тухса кайнӑскер вӑрҫӑ хирне 47-мӗш ҫулчченех сухаланӑ пулин те. Вара килтӗм те, тет, Энӗшпуҫпа килсен, хамӑр ял ҫыннисем те палламаҫҫӗ, тет. Вара Якур витӗр кӗтӗм те, тет, аннесем патне, тет. Колхоз председателӗ пур, тет, сельсовет председателӗ пур, тет. Така пуснӑ, яшка пӗҫернӗ тет, ҫӑкӑр пӗҫернӗ тет анне. Ой, салтак хывӑнса хушӑннӑ, ӑшӑн шӑнтӑн пуль тет калать тет. Хывӑнтӑм-ха тет. Анне патне пытӑм та тет, анне. Анне ман палламастни вара тет каларӑм та тет. Анне макӑрса яра пачӗ тет. Сылтӑм аллинчен аманнӑ Григорий Митрофанов яла таврӑнсан платник ӗҫне ҫӗнӗрен пикеннӗ. Чӗри айӗнчи тӑхлан та пурӑнас туртӑма татайман. Вӑрҫӑра шӑннӑ ҫӗр ҫинче тӑхӑр кун пӗр хускалмасӑр выртнӑран йӑхне тӑсас ӗмӗчӗ кӑна пӑчланнӑ. Пурпӗрех хӗсӗк пурнӑҫ хушӑкӗнче те савӑнӑҫ шевли асӑрхама вӗреннӗ паттӑр пехилӗпе Анастасия Тимофеевнӑн канлӗ ватлӑхне ал ӗҫӗ, хурӑнташ ывӑлӗсем илем кӳреҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллаштаракан сюжетсен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Тепӗр герой Вӑрнар районӗнчи Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев. Ял администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ку тӑрӑхран 118 ҫын ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Чылайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчех пуҫне хунӑ. Вӑрнарти паттӑр салтаксен шӑпипе Татьяна Раевская паллаштарать. Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫамрӑклах хӑй ирӗкӗпе тухса кайнӑ. Ун чухне 18 ҫул та тултарман вӑл. Стрелоксен взводӗнче пулнӑ. Смоленска, Арша, Рига, ытти хуласене тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. На тросах подвесной мост был. Пӗррехинче карӑнтарнӑ кӗпер патне ҫитрӗмӗр. Пирӗн командир вӑл 50 ҫултаччӗ. Каймастӑп ку кӗперпе тет. Лар, Иван, эп лартӑм колхоз ҫынни. Вара ҫак силленсе тӑракан кӗпер урлӑ лашапа малти линие вӑрҫӑ хатӗрӗсене илсе ҫитертӗм. Кун пек тӗслӗхсем нумай пулнӑ. Ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Иван Киселев чылай орденпа медале илме тивӗҫ пулнӑ. Чи хакли хӑшӗ-ха тесен, Хӗрлӗ Ҫар орденӗ тет. Сӑмах май, асӑннӑ наградӑпа ӑна икӗ хутчен чысланӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве Иван Киселев Латви тӑрӑхӗнче кӗтсе илнӗ, унтан тӑван ялне таврӑннӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Ленин ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. 1982 ҫулта тава тивӗҫлӗ механизатор ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ӑна пилӗк мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла юратнӑ мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Паян вӑл пӗчченех пурӑнать. Апла пулин те Иван Киселев пуҫне усмасть, пурнӑҫпа тан пыма тӑрӑшать. Куҫӗ япӑхрах курать пулин те хаҫат-журнал аллинчен ямасть, ҫӗршывра, районта мӗн пулса иртнипе кӑсӑкланать. Иван Ефремович Киселева илес пулсассӑн пирӗншӗн вӑл ҫак Кульцав ялӗшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын. Пирӗн шкул ачисем те ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак 11-мӗш класс, халь 11-мӗш класа ҫитрӗҫ вӗсем. Ӑна хисеплесе кашни ҫулах вӗсем патне, ун патне килеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк парнепе те пулин килеҫҫӗ, ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Шкул ачисем Иван Киселевпа калаҫма юратаҫҫӗ, пурнӑҫӗпе, вӑрҫӑ тапхӑрӗн саманчӗсемпе интересленсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Никоновичпа Роза Петровна Шабровсем 60 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те Аслӑ Ҫӗнтерӗве тӳпе хывнӑ. Пӗри фронтра, тепри вара тылра. Тӗп хулари Мускав район администрацийӗнче ҫемье чӑмӑртакансене ҫырӑнтакан залра Шабровсен ҫемйин черетлӗ юбилейне сӑпайлӑн палӑртрӗҫ. Телейлӗ мӑшӑрпа Елизавета Зайцева паллаштарать. Шӑп 60 ҫул каялла Шабровсем ҫемье ҫавӑрнӑ та. Ҫак куна вӗсем питӗ лайӑх астӑваҫҫӗ. Алексей Никоновичпа Роза Петровна чаплӑ туй кӗрлеттермен. Ҫырӑнтару ҫуртӗнче Мендельсон маршӗпе утман. Алла ылтӑн ҫӗрӗ те тӑхӑнман. Телей туй тунинче мар, чи кирли ҫемьен юратупа килӗшӳре пурӑнмалла теҫҫӗ Шабровсем. Пӗрремӗш хут вӗсем Шупашкарти театрта тӗл пулнӑ. Постановка куртӑмӑр. Халь астумастӑп, мӗн ятлӑ пулнӑ ҫав постановки. Хӑш ӑҫта пулнӑ-ши вӑл? Хӑш театрта? Ӑна тоже астумастӑп. Вот вара постановка пулчӗ, пӗтрӗ теперь театр. И киле кайма мана ӑсатса ячӗҫ Луиза и Леша. Ӑсатса ячӗҫ. Тепӗр кун ирхине вара вӑл пӗлет, эп ӑҫта пурӑнап. Кӑнтӑрла вӑл пынӑ пирӗн патра. Туслӑх юратӑва куҫсан ҫемье ҫавӑрнӑ. Паллах, ҫак тапхӑрта савӑнмалли те, кулянмалли те пайтах пулнӑ. Апла пулин те кун-ҫул вӗсене пӗр-пӗринчен сивӗтмен. Пӗри е тепри мӗн калассине мӑшӑрӗ паян та куҫран пӑхса туять. Алексей Никоновича Роза Петровна сӑпайлӑхӗпе тата кӑмӑлӗпе тыткӑнланӑ. Ну, ял, ялта ял хӗрачи вольно мӗн туман вӗт ун чухне. Хальхи пек тӑхӑнман, мӗн туман. Мана просто килӗшнӗ унӑн сӑмахӗ, поведение. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ юратупа килӗшӳре ҫеҫ мар. Алексей Никоновичпа Роза Петровна 90 ҫула ҫитнӗ пулин те кашни кун пӗр-пӗрне ыталама манмаҫҫӗ. Ыталани пурӑнма хӑйне евӗрлӗ хӑват парать теҫҫӗ Шабровсем. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫыхӑну тытӑмӗнче тӑрӑшакансем радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республикӑри радиостанцисен ертӳҫисемпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов тӗл пулчӗ. Пухӑннисене ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май Александр Иванов радио пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑккине палӑртрӗ. Ҫул ҫинче те, ӗҫ вӑхӑтӗнче те кашниех республикӑра, ҫӗршывра ҫак самантра пулса иртекен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашма пултарать. Кӑмӑла ҫӗклекен кӑларӑмсемпе юрӑсем итлесе савӑнать терӗ вӑл. Паянхи кун радио интернетра та янрать. Ҫавна май Чӑваш Енре пулса иртекен хыпарсене ют ҫӗршывра пурӑнакан ентешсем те итлеме пултараҫҫӗ. Радио тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малашне те республикӑри районсемпе, вырӑнти хаҫатсемпе вӑл шутра влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе те килӗштерсе ӗҫлеме, халӑх шухӑшне пӗлсе передачӑсене тата та интереслӗрех тума хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫлама хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Наци радиовӗпе Раҫҫей радио пуҫлӑхӗсем ӗҫри пулас улшӑнусене пӗлтерчӗҫ. Сасӑ пахалӑхӗ лайӑхланать. Халиччен радио сасси янраман ялсенче пурӑнакансем те хыпарсемпе ытти кӑларӑмсене итлесе савӑнма пултарӗҫ. Наци радиовӗ, калӑпӑр, кӑҫал спутник урлӑ калаҫма пуҫларӗ. Ӑна Чӑваш Енре кӑна мар, республика тулашӗнче те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра наци радиовӗ Хӗрлӗ Чутайра вырнаҫнӑ радио хумӗ саракан хатӗр урлӑ та янраса кайӗ. Ку вара Чутайпа Етӗрне, Элӗкпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи халӑха тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсем итлеме май туса парӗ. Булка, ҫӑкӑр е яшка. Ҫак поварсем тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар вӗсене ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалне суйласа илнӗ. Ӑмӑртӑва хатӗрленекен студентсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Виҫӗ сехет вӑхӑт парӗҫ вӗсене. Ҫак тапхӑрта хушнӑ апата пӗҫермелле, турилкке ҫине илемлӗн хурса тӳресене кайса памалла. Вӑхӑтра ӗлкӗреймесен апата шута илмеҫҫӗ, пӗҫерекен те ӑмӑртуран тухса ӳкет тесе каласа параҫҫӗ чемпионата хатӗрленекенсем. Шоколадпа ямакпа тунӑ печенисен тутлӑ ҫеҫ мар, хӗрлӗ те, ҫурӑксемсӗр пулмалла. Ҫӑкӑрӑн вара ҫемҫе те тикӗс пиҫсе тухмалла. Полина Николаева ҫакна аван пӗлет. Пекарь номинацире тупӑшӗ вӑл. Кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче килӗшекен професси суйласа илмелле. Эпӗ, эпӗ вара ҫӑкӑр пӗҫерекен профессине суйласа илтӗм. Кашни кун эпӗ конкурса хатӗрленмешкӗн лабораторине килетӗп. Тӗрлӗрен модульсем тӑватӑп. Ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалӗ ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пуҫланӗ. Хальхинче вӑл Краснодарта 109 ӑсталӑх енӗпе иртет. Апат пӗҫерекенсен тупӑшӑвне республикӑран 5 ҫын хутшӑнать. Вӑхӑт нумай юлманран хӗрсем кашни минута усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунне 3-4 задани хатӗрлесе ӗлкӗреҫҫӗ. Кашни кунах ӗнтӗ пӗр наци финалне хатӗрленетпӗр, ир килетпӗр те каҫ каятпӑр. Заданисем кӑҫал питӗ йывӑр теме пулать. Кашни ҫулах вӗсене экспертсем менять тӑваҫ. Йывӑртарах та йывӑртарах. Шеф-поварсем судьясем пулнӑран вӗсем кашни ҫулах йывӑрталатса пыраҫ тенӗ пек пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та вӗренсе пыратпӑр, участниксене те хатӗрлесе пыратпӑр. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатне пин ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Кунта мала тухнисен тӗнче йышӗнчи чемпионата хутшӑнма май пулӗ. Хальхи пурнӑҫра тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсем ытларах та ытларах кирлӗ. Ҫавна май Мускаври халӑхсем хушшинчи хутшӑну институчӗ ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Унта ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлеме кӑмӑл тӑвакансем ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Дипломат профессийӗ хисеплӗ те сумлӑ ӗҫ пулнине кунта пуҫтарӑннӑ ачасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кам-ха вӑл дипломат тесен пӗрре те иккӗленмесӗр психолог та, политологпа эрудит та теҫҫӗ. Ятарлӑ проект Шупашкарти вунӑ шкулта пурнӑҫланать. Ҫамрӑк дипломат конкурса Мускавра вырнаҫнӑ халӑхсен институчӗ икӗ тапхӑрпа ирттерет. Малтанах ачасен сочинени ҫырмалла пулнӑ, малалла тест мелӗпе хатӗрленӗ ыйтусене хуравламалла. Пуҫласа конкурса 350 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ ҫеҫ финала тухма пултарнӑ. Дима Памиков Шупашкарти пӗрремӗш гимназире тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Шӑпах вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Австрие ӑсталӑха ӳстерме кайӗ. Паянах Мускаври халӑхсем хушшинчи институт, Шупашкар администрацийӗ тата ятарлӑ проекта пурнӑҫлакан шкулсем виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль 60 ытла хуларан 400 ытла пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Кӑҫал кунта Америка ҫамрӑкӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пулас операторсемпе журналистсем республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран та интервью илчӗҫ. Уҫӑ сывлӑш, илӗртӳллӗ тавралӑх, тирпейлӗхпе тасалӑх кунта пуҫтарӑннисене тӳрех тыткӑна илчӗ. Ҫамрӑк журналистсем пытармаҫҫӗ, кирлӗ шайри реклама пулсан туристсем Чӑваш Ене килмеллех. Кану вырӑнӗсенче хаклӑ мар, ҫулсене ҫеҫ хӑш-пӗр ҫӗрте юсамалла теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни сӗнӗве тимлӗ итлерӗ, ҫитменлӗхсене мӗнле татса пама палӑртнине каласа пачӗ. Регион ертӳҫинчен интервью илес текенсем вара чылайӑн пулчӗҫ. Михаил Игнатьевӑн ҫитӗнӗвӗсемпе тӗллевӗсем, вӑл ирпе мӗнлерех апатланнипе те интересленчӗҫ ачасем. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ыйтӑва тӗплӗн, ним пытармасӑр хуравлама тӑрӑшрӗ. Ҫулсерен пирӗн тӑрӑхра иртекен халӑхсем хушшинчи Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале кашниех ӑсталӑха туптама килнӗ. Пултарулӑх лапамӗсем кунта ҫителӗклӗ. Пӗрисене сӑн ӳкерес ӑсталӑх илӗртет пулсан, теприсем тележурналистика вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Фестиваль пилӗк куна тӑсӑлчӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май республикӑри кашни хулапа ялта уяв ӗҫ-пуҫӗ пулса иртет. Шкулсенчи чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисенчен пӗри Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акци. Вӑл Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут пырать. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче совет салтакӗсем Берлинти Рейхстаг ҫурчӗ тӑррине ҫакнашкал яла вырнаҫтарнӑ. Унтанпа шӑпах 72 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма асра тытса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралне йӗркеленӗ. Кашни ача ун умӗнче хисеплӗ хуралта тӑма пултарӗ. Ҫапла майпа вӗсем вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 30 ытла шкулта пулса курчӗ те ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Ҫу уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗччен вӑл хулари кашни шкула ҫитмелле. Ачасем валли ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳ урокӗсем, ветерансемпе тӗлпулусем, уҫӑ калаҫусем йӗркелӗҫ. Кӑҫал пирӗн пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классем хутшӑнчӗҫ ҫак акцине. Пӗлтӗр пирӗн улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗшсем хутшӑннӑ. Паллах, пиллӗкмӗш классемшӗн вӑл пысӑк мероприяти, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак акцинче пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен туйӑмӗсем те, вӗсем йышӑнса та кӑна ҫак акцине урӑхларах тен йышӑнаҫ пуль ытти кадетсемпе танлаштарсан. Ҫавӑнпа та ҫак акци кадетсем, кадет класӗнче вӗренекенсемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе 72 йывӑҫ. Шупашкарти Иван Яковлев скверӗнче уяв умӗн ятарлӑ акци иртрӗ. Вӑл хулара пурӑнакансем канма юратакан вырӑна илемлӗрех те, хӑтлӑрах та тума пулӑшрӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин ветеранӗсене тата студентсене чӗннӗ. Ҫапла майпа ӑрусен ҫыхӑнӑвне, аслисен ӗҫне кӗҫӗннисен тӑсмаллине палӑртрӗҫ. Яковлев скверӗнче халӑх яланах йышлӑ. Ҫавӑнпа та акцие кунта уҫӑлма килнисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫак йывӑҫсем мирлӗ пурнӑҫ мӗн тери хитре пулнине аса илтерсе тӑччӑр. Ҫак тӑнӑҫлӑха упрама хистеччӗр, теҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал кунта Ҫӗнтерӳ 72 ҫул тултарнине халалласа 72 хунав лартрӗҫ. Ҫак пуҫарӑва ытти районсемпе хуласенче те тӑсма чӗнчӗҫ акцие йӗркелекенсем. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнисем йывӑҫсене паянах паянхи куна курайман юлташӗсене ҫамрӑксем вара аслашшӗ кукашшӗне халалларӗҫ. Ҫӗнтерӗвӗн янӑравлӑ сассисем. Уяв умӗн Шупашкарти ача пахчисемпе кӗҫӗн классенче вӗренекенсем вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ мӑн аслашшӗпе кукашшӗсене асра тытса хисеплесе сума суса пурӗ 2000 яхӑн шӑпӑрлан парада тухрӗ. Ҫакнашкал мероприяти тӗп хулара виҫҫӗмӗш хут иртет. Пулас моряксем, пограничниксем, десантниксемпе ҫӑлавҫӑсем. Паян вӗсемшӗн тахҫанапах кӗтнӗ савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ самант ҫитрӗ. Ветерансем умӗнче ретпе чӑн-чӑн салтаксем пек маршпа утаҫҫӗ. Хӑйсене те питӗ мӑнаҫлӑ та маттур туяҫҫӗ. Маршпа утма шӑпӑрлансем нумай хатӗрленнӗ. Тумӗсене те кашни ача валли уйрӑммӑн ҫӗлетнӗ. Пуҫтарӑннӑ хӑнасем ачасене куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Ҫак самантра вӗсем ҫитӗнекен ӑрупа мухтанни лайӑх сисӗнчӗ. Ку парадра эпир иккӗмӗш хут хутшӑнатпӑр. Шӑпӑрлансем ку парадра маршпа тӳрӗ утма тата тӗрлӗ хушусене итлеме вӗренеҫҫӗ. Парада хатӗрленӗ май чылай вӑхӑт иртрӗ. Ачасем вӑрҫӑ ҫинчен нумай пӗлчӗҫ тата ҫӗнтерӳ мӗнле хакпа пулнине те нумай илтрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп уявӗ Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртет. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче кӑнтӑрла 12 сехетре ирӗклӗ ҫар чаҫӗсемпе утмӑла яхӑн тӗрлӗ техника парада тухать. Кайран вилӗмсӗр полк утӑмӗ иртет. Шупашкар вилӗмсӗр полк акцие пиллӗкмӗш хут ирттерме хатӗрленет. Хулара пурӑнакансем вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе тӗп урам тӑрӑх утса тухма хатӗрленеҫҫӗ. Хальхинче акцие хутшӑнакансем наци библиотекин скверӗнчен 12 сехетре хускалаҫҫӗ. Малалла Хӗрлӗ тӳреме ҫул тытаҫҫӗ. Уявӑн тӗп мероприятисене наци телевиденийӗ яланхиллех тӳрӗ эфирта кӑтартать. Пирӗнпе пӗрле пулсамӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурнӑҫра ҫӗнтерӳллӗ кунсем ытларах пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.